Abo kisa da. Ayang Nuna Sora, Kangra Sora, abo se hatai ba. Ha? Oro phai oro. Eta ayang choi ma businai. Ino line khaye na. Ukulok step kaisa, bwskang step kaisa. Phailai di yang. Yang phai di, joto phai di yang. Tongmani sal hwnmano, tini chini 29 Krishnapur Assembly ni bisingo khopjak Dokhin Gogolnagar tei Manik tei Sodugorkori o tinta jaga o ang gurigwi tabuk visit khai tongo, tei chini oro probari rok tongbaio, chini borom gwnang Komol Singh Reang tei borom gwnang Suchitra Mohan Jamatia, yang Shakti Kendra ni daitto manjak borom gwnang Chaityamoni Jamatia, Debbarma, tei booth president Gopal Debbarma, tei yang Tipra Mothani kwbangma chairman rok tongo. Hingke tini Tipra Motha tei IPFT, BJP o tinta bodol miligwi tini bwskangni 26 tarik chini Maharani Kriti Devi no kwbangma vote bai khaigani bagwi chwng tabuk joto nogo nogo thangwi chwng chini jara public tongnai, jara lukurokno buchiyarokno buchirogani bagwi chwng tabuk nogo nogo hablai tongo. Omo hai kheno chwng ha baksa yapri baksa khlaigwi tini kuno Tipra Motha hwnlailiya, kuno BJP hwnlailiya, kuno IPFT hwnlailiya khe tinta bodol miligwi tini thansa khlaigwi chwng nogo nogo gurlai omo hai khe prochar khlaigwi kok tilai tongo. Hingke sudu oro ponchayat o simiya, o bisingo simiya, sara Krishnapur area chini jara bukung bara tongnai ba chini ST area go joto jaga no ek dino tini omo hai khe prochar khlaigwi kok tilai tongo. Belai khe hambai.